Al-Ashhur Al-Hurum, bulan-bulan yang diharamkan. Maksud daripada bulan-bulan yang diharamkan adalah bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah dengan dilarang berlakunya pertumpahan darah, maka dilarang berlaku peperangan di bulan haram. Mengelak daripada melakukan pertempuran di bulan haram, sehingga dikatakan bulan haram bulan al-asam. Al-asam maksudnya yang tak didengar suara pedang, kerana diharamkannya berlakunya peperangan di bulan yang haram. Dzalika ad-dinul qayyim, yang demikian itu adalah agama yang lurus. Kata Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum, dan janganlah kamu melakukan kezaliman di bulan-bulan yang haram terhadap diri kamu sendiri. Ayat ini memberikan kepada kita perbuatannya Allah. Kulla yawmin huwa fi sya'n. Setiap hari, setiap saat Allah Subhanahu wa taala ada kegiatan, ada sesuatu yang dilakukan oleh Allah. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tidak dihampiri, tidak didekati Allah itu dengan mengantuk, apatah lagi tidur, kerana setiap saat Allah Subhanahu wa taala mengatur ciptaannya, bukan hanya bumi tetapi alam semesta ini yang semua dikawal oleh Allah Subhanahu wa taala. Pengawalan Allah terhadap semua ciptaannya tidaklah seperti manusia yang bila sibuk dengan sesuatu tidak dapat disibukkan dengan yang lain. Allah tidak demikian. Allah Maha Kuasa dan tiada kelemahan. Pada Allah tiada kekurangan. Pada Allah, pada apapun yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala tidaklah disibukkan dengan apapun juga kepada Allah Subhanahu wa taala, disebabkan Allah adalah maha sempurna dari segala kekurangan dan maha suci daripada sifat-sifat yang menyerupai manusia. Sifat dan perbuatan Allah Subhanahu wa taala adalah memilih dan menentukan. Allah Subhanahu wa taala memilih hari dalam satu minggu, yaitu hari Jumat, untuk diberi kelebihan pada hari tersebut lebih daripada hari-hari yang lainnya. Walaupun bilangan jam dalam satu hari pada hari Jumat sama bilangannya pada hari Sabtu, Ahad, Isnin dan seterusnya. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memilih hari Jumat sebagai hari yang dimuliakan bagi kaum muslimin, yakni dengan ditambahkannya pahala keberkatan bagi mereka yang beramal pada hari Jumat berbandingkan kepada amal dan pahala yang diberikan di hari-hari yang lainnya. Allah juga memuliakan hari Isnin dengan diangkatnya amal perbuatan seseorang, dan itu tidak berlaku pada hari Jumat. Dengan demikian ada keistimewaan yang ada pada hari Isnin yang tidak ada pada hari Jumat. Demikian Allah memuliakan hari Khamis sebagai penutup daripada satu minggu yang diangkat amal perbuatan manusia kepada Allah Subhanahu wa taala selama satu minggu. Dengan demikian Allah Subhanahu wa taala perbuatannya itu memilih daripada masa atau tempat atau orang. Pilihan Allah ini berdasarkan dengan kehendaknya Allah untuk meletakkan kebaikan dan pahala serta keberkatan pada sesuatu yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik itu yang dipilih adalah masa atau tempat ataupun orang. Kesemua itu dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Contohnya, Allah memilih kota Mekah berbandingkan kota-kota yang lainnya, sehingga dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dijadikan sebagai kotanya Allah Subhanahu wa taala, dan dijadikan tempat atau kota yang dijadikan oleh Allah untuk bersumpah dengan nama kota itu karena kemuliaannya. La uqsimu
bihadzal balad, yakni aku bersumpah demi negeri ini, kota ini. Yang dimaksudkan adalah kota Mekah. Dan dikatakan kota Mekah itu kotanya Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah memilih kota ini berbandingkan yang lainnya karena Allah meletakkan keberkatan pada kota Mekah yang tidak ada pada kota-kota yang lainnya. Allah Subhanahu wa taala memilih secara spesifik daripada kota Mekah adalah Masjidil Haram. Daripada Masjidil Haram Allah pilih lebih khusus lagi, yaitu Ka'bah Al-Musyarrafah. Dengan demikian Allah memilih kota Mekah daripada kota-kota yang ada di dunia ini. Allah memilih Masjidil Haram berbandingkan masjid-masjid yang ada di dunia ini. Allah memilih Ka'bah berbandingkan kepada mana-mana bangunan yang ada di dunia ini. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan. Sesungguhnya rumah pertama yang dibangun oleh Allah Subhanahu wa taala atas perintah Allah Subhanahu wa taala adalah yang ada di Bakkah, yakni Ka'bah maksudnya, mubarakan, yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Keberkatan yang Allah berikan pada Ka'bah tidak ada pada keberkatan pada tempat-tempat yang lainnya. Oleh sebab itu Allah memilih karena diberi keberkatan lebih oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah memilih al-ardhal muqaddasah, yakni bumi yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Baitul Maqdis sebagai tempat mi'rajnya Nabi Muhammad SAW, sebagai tempat ramainya para anbiya yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kiblatnya adalah menghadap ke Baitul Maqdis. Termasuk di sini Nabi Yaqub, termasuk Nabi Yusuf, termasuk Nabi Musa, termasuk Nabi Harun, dan nabi-nabi daripada kalangan Bani Israel, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, yang kesemua risalahnya adalah memuliakan atau menghadap ke Al-Bait Al-Maqdis yang ada di Palestin. Keberkatan yang Allah berikan kepada Baitul Maqdis ini dengan dijadikan ramainya hamba-hamba Allah yang dikasihi untuk berada di wilayah tersebut daripada kalangan para anbiya. Oleh sebab yang demikian Allah berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, ya qaumi idkhulu al-ardhal muqaddasata allati kataballahu lakum. Wahai kaumku, yakni kepada Bani Israel, masuklah kamu ke bumi yang disucikan. Yang dimaksudkan adalah Baitul Maqdis. Baitul Maqdis adalah tapak tanah, wilayah yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga diperintahkan Bani Israel untuk masuk ke tempat tersebut demi untuk mendapatkan keberkatan yang Allah berikan di Baitul Maqdis yang tidak ada pada tempat-tempat yang lainnya. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala menjelaskan sebab kemuliaan Baitul Maqdis itu dalam firman-Nya, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allati barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Maha suci zat yang memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati sekelilingnya, yakni bumi sekitar Baitul Maqdis diberkati oleh Allah disebabkan adanya orang-orang yang mulia daripada kalangan para anbiya. Dengan demikian Allah memuliakan masa sebagaimana saya jelaskan tadi. Allah memuliakan tempat sebagaimana saya jelaskan tadi, dan banyak lagi tempat-tempat yang dimuliakan oleh Allah di atas muka bumi ini. Allah memilih Masjid Nabawi, Allah memilih Jabal Abi Qubais di mana di Safa, Allah memilih Marwah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala tempat untuk melaksanakan rukun haji dan rukun umrah, melaksanakan sa'i. Gunung daripada gunung yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa daripada gunung-gunung? Kenapa tidak didatarkan saja? Kehendak Allah untuk menjadikan dan memilih daripada makhluknya yang manusia diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah manusia itu mematuhi dan taat kepada Allah atas apa yang Allah tentukan pada pilihannya untuk diberi pahala yang lebih atau tidak? Ketika dipertikai kepada Allah, kenapa Allah memilih tempat yang satu dan tidak memilih tempat yang lain? Ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kaum muslimin
berpindah kiblat daripada Masjidil Aqsa menuju ke Ka'bah, maka orang-orang Bani Israel atau orang-orang Yahudi mengolok-olok kepada kaum muslimin. Kenapa udah berubah dah? Katanya Allah berfirman, "Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lin'alama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu 'ala aqibaih." Kami tidak jadikan kiblat yang kamu dahulu menghadap kepadanya, yaitu Baitul Maqdis, lalu sekarang diperintahkan menghadap ke Al-Ka'bah. Kami jadikan kiblat yang dulu dan pindah sekarang ini adalah kami untuk menguji siapa di antara kamu yang ikut pada perintahnya Allah ketika diperintahkan menghadap Baitul Maqdis atau diperintahkan menghadap ke Al-Ka'bah Al-Musyarrafah. Dengan demikian, pada perintahnya Allah atau pada hukum hakamnya Allah, pada tempat, pada masa yang dijadikan oleh Allah sumber pahala yang lebih diberikan kepada manusia adalah ujian untuk manusia itu adakah mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala untuk mengambil peluang pada masa dan tempat itu atau tidak. Seperti Allah memuliakan juga manusia selain daripada memuliakan masa dan juga tempat, Allah Subhanahu wa taala memuliakan manusia daripada sekian ramai manusia yang ada. Anak-anak Adam ini ada banyak, tapi tidak semua kedudukan manusia itu sama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah memilih daripada anak-anak Adam untuk dijadikan sebagai nabi adalah Syith ibnu Adam, tidak dilantik Habil ataupun Qabil. Dengan demikian Allah memilih di antara anak-anak Adam orang yang dipilih oleh Allah untuk meneruskan perjuangannya Nabi Adam. Allah memilih di antara anak-anaknya Nabi Yakub, Yusuf yang jadi nabi bukan yang lain. Demikian juga Allah memilih pengikut-pengikut Al-Hawariyin kepada Nabi Isa daripada orang-orang yang lain. Jadi sifat Allah ini juga memilih di kalangan hamba-hambanya untuk dimuliakan supaya diikuti oleh hamba-hamba yang lain, supaya diteladani oleh hamba-hamba yang lain. Jadi kesimpulannya adalah tidaklah Allah itu memilih tempat di antara tempat-tempat yang lain, melainkan ingin memberi kepada manusia bila memenuhi perintahnya Allah pada kemuliaan tempat dengan diberi pahala lebih oleh Allah. Tidaklah Allah itu memilih waktu untuk diberikan kelebihan pahala pada waktu tersebut, melainkan menjadi dugaan dan ujian kepada manusia untuk memanfaatkan waktu yang dimuliakan itu untuk diberi pahala lebih oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tidaklah Allah memilih itu manusia di antara sekian banyak manusia, melainkan untuk dijadikan ikutan supaya yang mengikuti diberi pahala lebih oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan demikian semuanya membawa kita kepada Allah. Baik itu masa yang dimuliakan oleh Allah, tempat yang dimuliakan oleh Allah, orang yang dimuliakan oleh Allah adalah membawa kita kepada Allah. Karena yang dicari oleh kita pada waktu, pada masa, pada tempat, dan pada orang adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala pada waktu, masa, dan juga orang. Demikian yang kita memahami pada pilihan-pilihannya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berada pada salah satu bulan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun bulan Ramadan adalah bulan yang terbaik di antara seluruh bulan, tetapi ada keistimewaan yang ada pada bulan Ramadan tidak ada di bulan yang lain termasuk di bulan Rajab. Ada keistimewaan yang ada di bulan Rajab yang tidak ada di bulan Ramadan. Seperti di bulan Ramadan diperbolehkan orang untuk berjihad. Di bulan Rajab tidak diperbolehkan orang untuk berperang. Disebabkan bulan ini diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala berlakunya peperangan. Di bulan Ramadan ada Lailatul Qadar, di bulan Rajab tidak ada Lailatul Qadar, sehingga kita mencari rahasia yang Allah letakkan pada masing-masing masa, baik itu bulan ataupun hari. Bulan Rajab adalah salah satu bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Arti diharamkannya selain daripada dilarang berlakunya peperangan adalah ditambahkannya pahala oleh Allah bagi orang yang beramal. Amalannya mungkin sama dengan hari-hari yang lain, dengan bulan-bulan yang lain, tetapi bertepatan dengan bulan Rajab akan diberikan pahala lebih oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan oleh kerana kemuliaan yang Allah letakkan pada bulan Rajab. Oleh sebab yang demikian,
beribadah di bulan Rajab, pahalanya berlipat kali ganda berbandingkan kepada amalan-amalan di bulan-bulan yang lain selain daripada bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, oleh sebab itu dikatakan bulan Rajab ini Syahrul Asab. Kalau tadi Syahrul Asam, Asam yang tak terdengar suara pedang. Tapi Al-Asab yakni hari tercurahnya rahmat dan pahala yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Maka bulan Rajab ini dinamakan Syahrul Asam dan juga Syahrul Asab, yakni curahan rahmat. Yang kedua adalah bulan Rajab ini bila tiba awal pertama malam Rajab, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat menyatakan bila tiba nampak anak bulan malam pertama bulan Rajab, baginda Rasulullah bersabda, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballaghna Ramadan. Ya Allah, berkati kami di bulan Rajab dan juga berkati kami di bulan Sya'ban dan sampaikan kami ke bulan Ramadan. Berkati kami di bulan Rajab, meminta berkat di bulan Rajab. Maksudnya adalah al-barakah ini al-khairu al-ilahiyu al-kathir. Yakni kebaikan yang banyak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda memberitahukan pada doanya meminta keberkatan di bulan Rajab ini adalah agar supaya dibimbing oleh Allah untuk melakukan kebaikan dan ketaatan yang pahalanya itu diberkati oleh Allah, dilipat gandakan oleh Allah, diberi banyak pahalanya lebih daripada bulan-bulan yang lainnya. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Allah keberkatan di bulan Rajab dan Sya'ban dan memohon disampaikan ke bulan Ramadan. Disebutkan Sya'ban di sini di antara Rajab dan juga Ramadan karena orang bila berada di bulan Sya'ban, permulaan bulan Sya'ban, tergesa-gesa ingin masuk bulan Ramadan karena kemuliaan bulan Ramadan, sehingga mereka yang terburu-buru ingin masuk bulan Ramadan lupa kemuliaan bulan Sya'ban itu sendiri. Maka diingatkan oleh Nabi, berkati kami di bulan Rajab, berkati kami di bulan Sya'ban, untuk tidak dilupakan juga, dan sampaikan kami ke bulan Ramadan. Dikatakan sampaikan, bukan dikatakan berkati kami di bulan Ramadan, tapi sampaikan kami ke bulan Ramadan, karena bermula daripada bulan Rajab itu kerinduan kepada Ramadan kuat. Di bulan Sya'ban makin kuat, maka minta disampaikan ke bulan Ramadan al-Mubarak. Semoga kita termasuk orang yang diberkati oleh Allah di bulan Rajab dan Sya'ban dan disampaikan ke bulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Di antara keistimewaan yang atau amalan yang digalakkan untuk dilakukan di bulan Rajab, walaupun setiap amalan yang baik yang biasa dilakukan di bulan-bulan yang lain untuk ditingkatkan di bulan Sya'ban karena tingkat atau balasan yang bertingkat juga dari Allah berupa pahala dengan setiap amalan yang dilakukan di bulan Rajab. Hanya ada beberapa hal yang sangat digalakkan untuk dilakukan di bulan Rajab. Di antaranya adalah memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Imam Ad-Dailami, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aktsiru al-istighfara fi syahri Rajab." Perbanyaklah beristighfar di bulan Rajab. Fa inna lillahi fi kulli sa'atin fi kulli sa'atin fihi utaqa minan nar. Sesungguhnya Allah akan membebaskan di setiap saat di bulan Rajab orang-orang yang dibebaskan oleh Allah daripada api neraka. Anjuran memperbanyak istighfar di bulan Rajab adalah lebih banyak daripada kebiasaan istighfar yang dilakukan di bulan-bulan yang lainnya. Bulan-bulan yang biasa kita digalakkan untuk beristighfar paling tidak adalah 70 kali satu hari atau 100 kali. Di bulan Rajab, alangkah baiknya kalau lebih daripada jumlah itu. Baginda bersabda, ayuhan nas, wahai sekalian manusia, tubu ilallah wastaghfiruh.
taubatlah kepada Allah dan beristighfarlah. Sesungguhnya setiap hari aku beristighfar 70 kali. Dalam riwayat yang lain 100 kali. Itu di hari-hari biasa. Di bulan Rajab digalakkan untuk melebihkan karena dijadikan bulan Rajab secara khususnya amalan yang digalakkan adalah istighfar, yakni lebih daripada kebiasaannya yang dilakukan di luar bulan Rajab. Wa al-istighfar mempunyai banyak fadilah. Selain daripada pengampunan dosa, diangkat darjat seseorang di sisi Allah dengan al-istighfar. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Kata Nabi SAW, bertuahlah seseorang yang mendapati pada catatan amalnya nanti banyak amal ibadah istighfar. Sehingga disebutkan secara khusus daripada setiap amalan yang baik itu adalah amalan istighfar yang Nabi ucapkan tahniah kepada orang yang di masa hidupnya banyak beristighfar. Yang kedua, yang digalakkan bagi seseorang untuk dilakukan di bulan Rajab adalah berpuasa. Terdapat riwayat dalam hadis Nabi Muhammad SAW yang menyatakan tentang kemuliaan berpuasa yang terkait dengan bulan. Walaupun secara umumnya puasa sunnah itu adalah yang common atau yang dalam biasa dilakukan oleh seseorang adalah puasa Isnin dan Khamis, tak kira itu bulan apa. Kecuali bulan Ramadan yang memang 1 bulan penuh diwajibkan untuk berpuasa. Di antara puasa yang digalakkan pada bulan tertentu adalah bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. yakni puasa yang terbaik dilakukan oleh seseorang ketika hendak berpuasa adalah ketika berpuasa di bulan yang haram. Bulan yang haram, yakni berpuasa, maksudnya digalakkan berpuasa di bulan-bulan yang haram, yaitu bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, bulan Muharram, dan bulan Rajab. Inilah dimaksudkan oleh Allah pada ayat yang saya baca tadi, minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada 12 bulan. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. 3 berturut-turut. Kemudian Rajab asing daripada yang lainnya. Berdasarkan dengan hadis ini, anjuran untuk berpuasa di bulan yang haram, salah satunya adalah bulan Rajab, adalah sunnah muakkad, sunnah yang digalakkan bagi seseorang untuk mengambil peluang berpuasa di bulan Rajab. Yang ketiga adalah melakukan hubungan silaturahim dengan keluarga yang erat dengan membuat jamuan. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW dinyatakan, ayuhan nas, ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiyah wa atirah. Hal tadruna mal atirah allati tusammunaha ar-rajabiyah. Wahai sekalian manusia, setiap keluarga di antara kamu hendaklah melakukan pada setiap tahun ibadah udhiyah, korban, dan juga atirah. Apa itu atirah? Kata baginda Rasulullah, tahukah kamu apakah itu atirah? Nabi menjawab mengatakan, hiya allati tusammunaha ar-rajabiyah, yaitu atirah ini adalah apa yang kamu namakan ar-rajabiyah. Ar-rajabiyah merujuk kepada bulan Rajab. Artinya melakukan sembelihan binatang ternak di bulan Rajab untuk dikongsi bersama dengan keluarga. Dahulu orang-orang melakukan sembelihan korban di bulan Rajab itu untuk berhala-berhala. Setelah Islam datang, lalu Nabi ditanya, ya Rasulullah, kami dahulu zaman jahiliyah melakukan sembelihan korban di bulan Rajab ini untuk berhala-berhala. Maka Nabi SAW memperbetulkan kepada kaum muslimin waktu itu bahwasanya silahkan melakukan sembelihan di bila-bila masa secara umumnya
dengan tujuan kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan kerana yang lain. Jadi dalam hadis ini tiada larangan untuk melakukan sembelihan binatang ternak di bulan Rajab disebabkan oleh kerana tujuannya adalah bukan untuk berhala seperti mana masyarakat jahiliyah dahulu, tetapi ini adalah dilakukannya kerana Allah Subhanahu wa taala, dan tujuannya adalah untuk membesarkan dan mengagungkan bulan Rajab seperti mana dijelaskan tadi, dan juga mempunyai tujuan merapatkan hubungan silaturahim di bulan Rajab dengan makan bersama daripada sembelihan binatang ternak. Jadi bulan ini adalah bulan untuk kita membentuk suasana harmoni dalam kehidupan rumah tangga. Bulan ini bulan untuk mengambil berat hubungan rumah tangga, suami istri, orang tua dengan anak, dan sebaliknya. Sehingga ingin mendapatkan keberkatan khusus di bulan Rajab kepada keluarga kita semua. Dengan adanya gathering atau acara makan-makan bersama. Bukan tujuannya itu hanya makan, kalau makan saja tidak ada satu yang istimewa dengan makan selain daripada merasakan nikmat itu saja, tapi Allah meletakkan objektif yang lain di sebalik mengajak keluarga itu dengan hidangan makanan dengan sembelihan kambing. Tujuannya adalah membesarkan bulan Rajab sebagaimana saya katakan, dan juga memperbaharui eratnya hubungan silaturahim, mengambil berat dan perhatian antara sesama keluarga dengan acara-acara seperti itu. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang terbaik bagi ahli keluarganya, aku adalah yang terbaik bagi ahli keluarga aku. Demikian kata Nabi SAW. Dengan demikian ada beberapa hal yang digalakkan untuk dilakukan di bulan Rajab. Yang pertama adalah sentiasa berdoa kepada Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balaghna Ramadan. Yang kedua, memperbanyak istighfar sebagaimana saya jelaskan hadisnya sebentar tadi. Yang ketiga adalah berpuasa. Bila mampu berpuasa banyak, alhamdulillah. Tak boleh berpuasa banyak, at least paling tidak ambil 3 hari. Aqallul jam'i, jumlah banyak itu minimum 3, at least paling tidak ambil 3 hari di bulan Rajab Al-Mubarak ini. Yang keempat adalah melakukan sembelihan bagi yang mampu tentunya, dengan tujuan membesarkan bulan Rajab dan juga ingin mengeratkan hubungan tali silaturahim, mengambil berat tentang keluarga, siapa yang susah untuk dibantu bila kita mampu, disambung tali silaturahim. Bila ada masalah dengan keluarga, putus silaturahim, sambung balik di bulan yang berkat ini supaya diberkati, insaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian beberapa hal yang digalakan untuk dilakukan di bulan Rajab Al-Mubarak ini, dan tentunya kita semua sedia maklum, ramai ulama yang berpendapat bahwa berlakunya peristiwa Isra dan Mi'raj juga di bulan Rajab. Yang menarik juga pada ayat yang saya bacakan di awal tadi mengenai jumlah bilangan bulan itu ada 12 bulan, dan di antara 12 bulan itu ada 4 bulan. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan mengenai bulan-bulan yang haram itu, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Janganlah kamu berlaku zalim di bulan-bulan itu terhadap diri kamu sendiri. Fala tadhlimu, jangan kamu berlaku zalim. Fihinna, pada 4 bulan. 4 bulan yang diharamkan tadi. Anfusakum, terhadap diri kamu sendiri. Tentunya kita tidak memahami daripada ayat ini bahwasanya kalau tak boleh zalim pada 4 bulan saja, bermakna kita boleh zalim pada bulan-bulan yang lain. Tidaklah seorang akan berpikir seperti itu. Tetapi apa di sebalik Allah mengatakan fala tadhlimu fihinna anfusakum. Jangan kamu berlaku zalim pada 4 bulan ini terhadap diri kamu sendiri. Kenapa secara khusus di sini Allah Subhanahu wa taala melarang berlaku zalim pada 4 bulan, sementara
kezaliman itu dilarang pada setiap saat, pada setiap bulan, pada setiap masa. Seperti mana atau seperti halnya orang berbuat kebaikan di bulan yang mulia itu ditambahkan pahalanya, dikhawatirkan orang yang berbuat maksiat dan dosa di bulan-bulan yang dimuliakan itu, khawatir dosanya pun juga dilipat gandakan. Karena Allah Subhanahu wa taala secara khusus berfirman, "Fala tadlimu fihinna." Kamu jangan zalim di 4 bulan ini. Walaupun semua bulan tak boleh zalim. Wa dzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Perbuatan zalim itu akan membawa kegelapan bagi seseorang nanti di hari kiamat. Hari kiamat itu juga dinamakan hari Raddul Mazalim. Hari Raddul Mazalim. Hari mengembalikan hak daripada orang-orang yang zalim atau kepada orang-orang yang zalim. Artinya akan berlaku tuntut-menuntut nanti di hari kiamat antara orang zalim dan orang yang dizalimi. Kekhawatiran yang berlaku zalim pada bulan-bulan yang haram ini padahnya berlipat kali ganda tuntutannya nanti di akhirat, bila orang itu tidak berhenti daripada berlaku zalim. Al-Imam At-Tabarani ada meriwayatkan dalam hadis yang panjang menceritakan pada akhir hayatnya Nabi SAW, Nabi berkhutbah. Dalam khutbahnya beliau menyampaikan, siapa di antara kamu yang pernah aku sakiti, siapa di antara kamu yang pernah aku zalim kepadanya, maka hendaklah dia menuntut haknya daripada aku saat ini. Yang ini bermaksud supaya tidak dituntut haknya nanti di akhirat kepada Nabi SAW. Walaupun Nabi tak pernah zalim kepada sesiapa, walaupun Nabi tak pernah menyakiti sesiapa, walaupun Nabi tidak pernah melakukan dosa kepada sesiapa pun juga, beliau maksum, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada dosa terhadap sesiapa pun juga. Akan tetapi untuk memberitahukan betapa beratnya al-mazalim, betapa beratnya tuntutan atau padah daripada orang yang zalim kepada orang lain. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Jangan kamu berlaku zalim kepada diri kamu sendiri. Orang memahami bila orang berbuat zalim itu kepada orang lain. Maka di sini ada zalim, ada mazlum. Zalim yang berbuat zalim, mazlum yang dizalimi. Hakikatnya adalah orang yang zalim itu adalah orang yang mazlum. Orang yang zalim adalah orang yang mazlum. Macam mana orang zalim menjadi mazlum? Kalau orang berbuat jahat kepada orang lain, maka orang itu terkena kejahatan, maka orang yang kena kejahatan namanya mazlum atau mazlum. Sementara yang menanggung dosa daripada perbuatan jahat adalah orang yang zalim. Maka orang zalim itu yang berbuat jahat kepada orang lain dan pada kejahatan itu kembali kepada dirinya sendiri dalam bentuk hukuman, maka dia telah dizalimi oleh dirinya sendiri. Dengan berbuat zalim kepada orang lain, dia telah mengundang pada hukuman yang buruk untuk dirinya sendiri. Dengan begitu, dia zalim kepada dirinya sendiri. Ayat ini begitu indah. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Kamu jangan zalim pada bulan-bulan itu terhadap diri kamu sendiri. Apa saja perbuatan zalim yang dilakukan kepada orang lain, hakikatnya si zalim itu zalim kepada dirinya sendiri karena kejahatan dan keburukan yang ia lakukan kepada orang lain berbandingkan padah yang dia akan terima daripada Allah daripada perbuatan kezalimannya itu jauh lebih berat padah yang akan ditanggung oleh diri orang yang zalim berbandingkan
kejahatan yang dilakukan kepada orang yang dizalimi. Oleh sebab itu dikatakan fala tadlimu fihinna anfusakum. Nabi bersabda, siapa di antara kamu yang pernah aku sakiti, pernah aku zalimi, ambil haknya daripada aku saat ini, sesungguhnya aku tidak mampu berhadapan dengan tuntutan nanti di akhirat. Karena di akhirat akan ada tuntut menuntut satu dengan yang lain. Maka baginda Rasulullah ketika menyampaikan demikian, para sahabat pun merasa hairan. Siapa yang ada ada keberanian untuk menuntut daripada Nabi SAW, orang yang disayang oleh sahabat, orang yang disanjung oleh sahabat, orang yang segala-galanya bagi sahabat. Para sahabat merasa hairan dengan khutbah itu. Akhirnya seorang mengatakan kepada Rasulullah, Rasulullah, aku pernah disakiti oleh engkau dahulu dengan menggunakan tongkat macam itu. Nabi pernah meluruskan saf dalam satu peperangan sehingga ketika meluruskan tentera itu dengan menggunakan tongkat mengenai perut salah seorang tentera yang sedang berdiri karena tidak lurus. Maka diluruskan oleh Nabi dengan didorong dengan tongkat seperti ini. Katanya Rasulullah, engkau sakiti aku dengan tongkatmu. Nabi mengatakan kepada Bilal, Bilal, pergi ke rumah ambil tongkat aku juga berikan kepada orang ini. Untuk qisas kepada Nabi. Para sahabat pening dengan sahabatnya. Macam mana nak tuntut kepada Nabi? Macam mana nak melakukan perbuatan itu kepada Nabi? Masing-masing menawarkan tubuh badannya kepada sahabat yang menuntut itu agar supaya dilakukan qisas itu kepada diri mereka. Fida'an lin Nabi. Yani sebagai untuk ganti kepada Nabi. Kamu jangan lakukan kepada Nabi, lakukan kepada aku. Kata beberapa sahabat. Kata sahabat yang nak menuntut itu, aku nak buat kepada Nabi juga, katanya. Alhasil sampai ditanya oleh Hasan dan Husain, katanya, biar lakukan kepada aku udah bahagian daripada Nabi juga. Sahabat itu tetap juga ingin menuntut kepada Nabi. Bilal sambil pening kepala, sambil pegang kepala macam ni, apa hal dengan orang ini nak melakukan qisas dengan baginda Rasulullah. Singkat cerita, diambil tongkat, diserahkan kepada lelaki ini. Kemudian kata lelaki ini mengatakan, ya Rasulullah, waktu engkau gunakan tongkat ini meluruskan aku dalam saf, tongkat ini mengenai kepada kulit badan aku. Aku pun juga akan kenakan ujung tongkat ini dengan kulit badanmu. Kata sahabat itu. Maka Nabi pun mengiyakan juga. Maka diangkat bajunya Nabi SAW demi semata-mata untuk tidak ada kezaliman kepada sesiapapun juga, walaupun beliau adalah orang yang paling suci di alam semesta ini. Tidak ada yang lebih baik daripada beliau, lebih bersih daripada beliau, yang lebih agung daripada beliau, yang lebih menjaga hak orang daripada beliau. Tak pernah zalim kepada sesiapapun. Tutur katanya selalu indah, senyumannya pun selalu indah, perbuatannya pun selalu manfaat kepada yang dekat ataupun yang jauh. Demikian akhlak Nabi Muhammad SAW. Tetapi untuk memberitahukan bahwa dosa orang kepada orang ini adalah sangat berat berbandingkan dosa seorang dengan Allah Subhanahu wa taala. Hak orang itu berat untuk seorang melakukan kezaliman, menodai hak orang lain, merampas hak orang lain, menodai marwah orang lain. Sehingga kezaliman kepada manusia ini untuk mendapatkan penghapusan dosanya lebih berat berbandingkan dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kenapa di dalam orang kalau meninggal dunia, kemudian ahli keluarga itu mengatakan siapa saja di antara mereka yang hadir yang pernah disakiti oleh si mayit ini, tolong dimaafkan. Kalau ada hutang piutang, tolong datang kepada ahli keluarga. Tujuannya untuk mengangkat beban daripada si mati ini di alam barzakhnya daripada perbuatan salahnya kepada orang. Karena perbuatan salah kepada Allah mudah untuk mendapatkan ampun dari Allah. Tapi perbuatan salah dan zalim kepada orang
tidak akan diampunkan oleh Allah, melainkan orang yang dizalimi itu mengampunkan dan memaafkan. Lelaki itu pada akhirnya ketika melihat Nabi mengangkat pakaiannya, kemudian lelaki itu sambil memegang tongkat, lalu mendekati Nabi bukan untuk menusuk Nabi dengan tongkatnya, akan tetapi memeluk Nabi SAW dan diletakkan pipinya untuk mengenai bahagian perut Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah, engkau nak ambil hak engkau dengan qisas atau engkau nak maafkan? Kata Nabi, sahabat mengatakan, aku maafkan ya Rasulullah, aku maafkan ya Rasulullah. Aku hanya teringin perpisahan aku dengan engkau adalah sentuhan kulit aku dengan kulit engkau. Yani sahabat itu sengaja berbuat demikian bukan untuk nak mengambil qisas, tapi ingin mengambil peluang untuk bersentuhan kulitnya dengan kulit Nabi SAW sebelum berpisah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Dengan demikian, hal yang penting juga untuk dilakukan di bulan Rajab ini memaafkan orang dan meminta maaf kepada orang bila berlaku kesalahan kepada orang lain. Dengan demikian, barulah kita akan mendapati bahagian daripada tuntunan untuk membesarkan bulan Rajab, bulan yang diharamkan oleh Allah, dengan sesuatu yang diperintahkan oleh Allah, apa yang saya jelaskan sebentar tadi. Mudah-mudahan bulan Rajab ini membawa berkat kepada kita semua, dan kita disampaikan oleh Allah ke bulan Sya'ban, dan juga dibawa oleh Allah ke bulan Ramadan yang mubarak insyaAllah. Amin, Allahumma amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa balighna Ramadan, wa inna ala siyam wal qiyam وتلاوة القرآن واحفظنا من الآثام يا عزيز يا علام يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.